Meic guayna ta mi tuang channel khou thuanc riu e. Ravguangc tuang latkaeng tarina, chunina, nking bam gaymei guayna khou Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu. Sei hei nduina kha mi tuang video khou lwmmeipui akhat tuang lam share swlou ni e. Zaeng nei khat Jisu Khrista hei Tur khatni Sidon twna kawmei tuang kaidai khou kamei taguang khwan e twna kumna sa e. Kumna mi tuang kaidai khou kamei taguangmei ganv khou ntumeipui khat, Canaanites meipui khat pat lena, Poubauhmei, ata nzianlou o. Anapui hei ravsic gut lena, ravsic ruina, rai riuna, ryanrana bam bam e, tigaylou o twna kamei patna huay khwan e. Kummei tiki mipui tuang huaymei tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina lat khatna sinina sadawlou mak khe twna kumna sa e. Kum bam sini mipui hei lwmmei khou ntipmeipui khat sw tibi zaeng khou ruina, tak makna kamei heikumna huayna ta bam khwan e. Jisu rui tat tatpui bam khou lay nzuan tat lena kamei huay ta bam khwan e. Kum bammei ganv khou Jisu Khrista tuang ziap nunc ruina Jisu daeng khou guang lena, Poubauhmei le, mi ntumeipui ruina huayneyna bam bammei hei tiilou rap ti tho, dawlou rap ti tho. Aniu ta sw katuak the. Aniu tat tatmei bam khou aniu thei lay nzuan lena kamei kauna ta bam e twna sa khwan e. Kummei ganv khou Jisu ruina sa khwan e, Ata thu Israelmei kai tuang maan kanmei lauziu pang khou na ndiulou tuang de. Baihmei lat khou sana, Gentiles mei nunc khou gaychamv dinc khang ata ndiulou tuang ram mak ge. Gentiles mei nunc ta healing sw khang ata ndiu guanglou tuang ram mak ge. Israelmei nunc ta, Jihudimei nunc ta tigaylou khang, gaychamv kaniw khou dinclou khang ata ndiuloumei tuang de twna Jisu ruina sa khwan e. Mi kaba thu Gentiles mei nunc khang Jisu Khrista lungc guangmei tuang ram mak ge twna sa tuang cho, kiu ram mak ge. Tiki Jisu Khrista kandihmei kaguayna khang theiclou mak ge. Mi ganv khou ta Great Commission, zaat kapwm mak khou gaychamv dinc ta tho twmei tuang kaganv ta ni guang tang mak ge. Paul rui sa khwan e, gaychamv hei Ravguangc rui kadaloumei Israelmei nunc, Jihudimei nunc khang reymei swna kumna guang khwan e. Mi tang Gentiles mei khang ni e twna kum sa khwan e. Jisu ruina mi tuang lat tei samei ganv khou mipui hei gay the kummei tu tei thu twna kamei han ta dap mak ge. Kamei Gentiles mei akhat sw bam khwan sinina, Israelmei ruina kalum bammei Ravguangc khou kamei lwmlou khwan e. Mipui hei ningtingmeipui akhat re twna ai la e. Kalam kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista ta kamei rui zauc lana, kamei hei kalingmei Ravguangc e, kamei hei Messiah e twmei kamei recognize sw khwan e. Israelmei nunc, Ravguangc tuang latkaeng kathay bammei nunc rui nganvna recognize sw pat thay mak khou kamei sw pat thay khwan e. Kumna kamei ruina Ravguangc daeng khou tuanc diang guang lana, Poubauhmei, ata nkhavlou o twna kamei huayney khwan e. Kummei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kakhou sa the, alau nunc tu nimei tuang tian tei, alau nunc khou ruina asut lana, si nunc khang tiiloumei thu nchumh mak ge cho twna sa khwan e. Mi kaba thu tabui, Jisu Khrista ruina, ai thu Israelmei khang guang tuang de, Israelmei hei Ravguangc nac nunc pang the, tiki Gentiles mei nangniw thu si kumhmei nunc de twna samei tuang e. Mi tuang latkaeng khou tei mpangmeipui sw bam khwan e tw e thei, offended sw kan ni the, kalang kan ni the, khuay sw lana nungai mana han dat dat kan ni the. Kummei tiki mipui hei ningtingmeipui sw tibi zaeng khou rui, kakhou lwmmei samei kalingmei tuang ram lwm ta nai bam tibi zaeng khou ruina, kamei ruina mundawna Jisu khou sa khwan e, Nguay, Poubauhmei, nang sa bammei nchumh e. Kummei tiki si nunc sini kakaipouc ruina tu kathow kailoumei tuang ntian kiak ta thu khuay tu nuh ding e cho, twna sa khwan e. Kamei rui sa bammei tuang latkaeng tei Poubauhmei Jisu ruina chulou pui ganv khou, Jisu ruina sa the, He meicpui le, nang tuang ram lwm hei dai e, twna salou khwan e. Kumna nang ruina lwmna bam bammei tei talou pu di tho, phang kan di tho, twna Jisu rui sa khwan e. Mi ding khou tei kana aluhpui tei gay kan the, twna heikumna hylou e. Nzianmei thiu, nang ganv nang na tuzang bana drugs khou, zauh khou, nisa tuang puat azuh khou luplouna, nang huayneyna bam ti sinina, kaniw rui lunghlaic guangmei phaan, si hei, si hei heina bam bam tu cho? Nang lungning khou huayney dat ni mak khe twna ning bam tu cho? Nang tuang huayneymei tei khat sinina mit kai rio. Tak makna huayneyna bam o. Lwmmei tei thei han rio. Tagut mbuna bam o. Mipui tuang ram lwm ta kumna ntipna bam khou, nang na tu zang bana guangmei ganv khou, ryanramei khou kailoumei ganv khou, nang rui nkhalou ni sinina nkhalou ngam makmei ta nang howmei ganv khou, nang khou zaengsimei azuh pat bam kan e. Kum bam sinina give up sw rio. Nang khang gaychamv nai e. Nang rui nkhalou ngam mak bam sinina, nang rui kaniw ta tigaylou ngam mak bam sinina, kaniw ta kanlou ngammei, tigaylou ngammei, nkhalou ngammeipu nai e. Kazanc Jisu twna kau e. Kamei ruina mipui ta nkhalou kanmei kumna, mipui na ta tigaylou kanmei kumna, nang ta ni nkhalou ngam e, nang ganv nang na ta ni tiduaklou ngam e twna salou ni e. Seitaan hei kaihowmeipu kumhmei tuang e. Swluai khang, sw kasi khang, sw amaan khang, sw kamut kamei khang guangmei tuang e. Ravsic nunc ruina nang ganv ta, nang na nunc ta sw kasi karaulou khang taanv sw bammei ta nang ariuna bam bam tu cho? Huayney o, Ravguangc ta kau o. Kamei rui katuang baanchara ndiulouna nang ganv nang na ta gaeklou puni e. Ai huayneyna bam bam the tiki kalai pazat mak khe. Atuang ravsuai dawlou ti mang khwang de e twna nang ning rio. Ravguangc dawlouna bam de e. Ravguangc chulouna bam de e. Tiki nang ta nthukmaimei khou tagut khang kau bam twna khwang e. Nang tuang ramlwm tei kalingmei ramlwm dei twmei nchanna bam twna khwang e. Huayney ranvna bam o. Nang ganv nang na tuang ba zang ba guangmei ganv khou, kaniw ta nzianna pam lana nang ravsuai rui kaduaplou bam khang kage nai e. Kaniw nisa tu zangna tatna bam khwan sinina, overdose sw lana theibiu mak khou, tithailou mak khang huayneyna bam khang kage nai e. Tu zang ba lana tabui tabui khou gari sinna tatna bam sini accident ariulou mak khang nang huayney bam khang kage nai e. Kalam kiu thu Ephesians chapter 2 tuang 2 khou hylou khwan e. Latpiu makmei nac nunc guay ruc khou Seitaan ruina taanv sw bam e, sin sw bam e twna sa e. Ravguangc latpiu makna nang ganv nang na tatmei ganv khou ravsic ruina kaniw ta taanv sw bammei tuang e. Kaniw ta swluai khang ravsic rui phu bammei tuang e, kaganv kathuic. Mi zaeng khou ruina nang tuang huayneymei mpeyna kha kage nai e. Kaniw ta gaeklou khang, kaniw ta kanlou khang, theic nuhmei tuang bam azuh khou ruina tak makna nang huayney bam khang kage nai e. Lwmloumei pui nunc, kaniw ta Ravguangc rui kauloumei tuang calling khou bauc lana tagutmei mpeyna kha kage nai the. Mi tuang zuk, mi tuang kin khou Seitaan ruina kathiak kathiak aniu nac nunc pang tei zay mbiang khang phungc guangmei khou, taanv sw guangmei khou, lwmloumei pui tuang ravsuai mpeyna kha kage nai the. Tak makna huayneyna bam o twna kadilou nimei tuang the. Nang tuang Bible ta sin lana, nang ganv nang na khang nang huayneyna bam o. Tangkhung key lana, kaniw khang nang rih adawna bam o, nang tuang ravsuai khou twna katiulou nimei tuang the. Hebrews 11 tuang 6 khou sa khwan e, lwmmei maengc a Ravguangc ta tipian ngam mak ge. Ravguangc daeng guangmei kaguay rui Ravguangc nai bam e twmei lwm nina re twna sa e. Kata alikna, lianlakpui tuang maekna, lwmmei rui padikna phu bammei nunc kaguayna ta kamei ruina swan tiilou puni e. Kaniw ruina lanina bammei tei kamei ruina tiilou puni e. Kaniw tuang ravsuai ta dawlou puni e twna hylou e. Nzianmei thiu, lwmsi rio, tak makna huayneyna bam o, give up sw rio. Addiction sa bammei hei bondage de. How makmei tuang kangriang ruina banglou bammei tuang e. Ravsic nunc rui taanv sw lana kaniw ta banglou bammei tuang e. Aniu rui adaw bammei tuang ri hei aniu mik rui howmei tuang ri ramh mak ge. Kummei tiki mik rui how makmei, tingpuk khou zingmei tuang ngamv sinsw lana, taanv sw lana bam bammei ravsic nunc pang ta re twna kumna sa e. Nzianmei thiu, huayney ranvna bam khou, Poubauhmei Jisu Khrista tuang zei rui aniu gaanv na nunc ta cover swlou khou, kaniw khang tat pat khou, taguangc khou huayney lialakmei tuang maekna huayneylou tan tanna bam khou, kaniw thei aniu kaganv kathuic lay sui ngam mak sanina, aniu tuang ravsuai tei ndiulou khou, kaniw tatpui bam kathuic aniu tuang ravsuai ruina kaduaplouna, chaenghulouna, lay suilouna tat bam kan diu twna katiulou nimei tuang the. Kaganv akhat khou ai ni tumba zang bana, Ravguangc khou rui duna, puipu lat liamna ai ni lungclou khwan e. Kummei tiki apui hei akhang huayneymei tak makna huayneyna bam bam khwan e. Kumna kaganv tangc pu khou Ravguangc ruina apui tuang ravsuai tei dawlouna, alung khou taanv swlou e. Ravguangc rui ata kanlou e. Kumna tau thu, ai rui struggle sw bammei tuang paap, sinsw bammei tuang nisa tuang put kaguay ta ganv key lana, Ravguangc tuang gaychamv hei dincna tatna bam bammei tuang e. Mi kumhmei tuang testimony mpeyna kha kandih khou nai bam gay ta e. Tak makna huayneyna bam bam o. Lwmmei khou latkey rio. Nthiammei tuang ri tei lwmsimei tuang maekna adawna bam o. Lwmsimei tuang maekna huayneyna bam o, twna heikumna salou nimei tuang e. Aunty khat ruina mi kumna sa khwan e. Nang Ravguangc khou ramh khat nei pui ganv khou, nang tuang ravsuai tei Ravguangc ruina dawlou ni, dawlou mak ni, lay sui ta ro, twna sa khwan e. Adih kam kha nchumh cho mi tuang latkaeng hei. Aniu huayney bammei tuang ravsuai tei lay suina ta bam khou, ai rui ana khang huayney bammei tuang ravsuai hei laatow tha, laatow mak ge. Laatow mak san aniu mi khou hylou bammei Canaanites meipui kumna aniu twn naina, tut key makna, mit key makna, nthak key makna, discourage sw makna huayneyna bam bam khou, suai makna Ravguangc ruina neih khat thu dawlou puni de, taanvdaihmei talou puni de. Aniu rui nei bammei tuang ravsuai ta aniu laatow puni de, twna heikumna salou nimei tuang the. Nzianmei Ravguangc, pui guay khou suaihiamlou o, pu guay khou suaihiamlou o. Lwmmei tuang ri adawna bam bammei guay khou nang rui suaihiamlou o. Nang tuang baanchara ndiulouna kaniw ta nkhalou o. Kaniw pumtan ti kalualou o, Poubauhmei. Kaniw lungning khou discourage swmei tuang kaguay ta nang rui lagatlou o. Give up sw ni bammei lung kaguay ta lagatlou o. Kaniw lungc khou nang tuang Bumaengh Nthanmei nai e twmei ta tina remind swlou o. Kaniw rui huayneymei ganv khou pumtan nai kan diu. Kaniw rui huayney bammei khwan ta nang rui chulou o. Kaniw rui huayney pwkhou tingkauh rui dawlou kan diu. Kaniw rui nei bammei tuang ravsuai tei kaniw mik rui how kan diu. Kaniw baanc rui sintow kan diu. Kaniw nu rui chutow kan diu. Kumna Ravguangc hei kalingmei, ringhmei, gaymei Ravguangc e twna kaniw sakhi sw bam kan diu twna Jisu zanc khou neimei tuang the. Tumba zang bammei khou addiction khou keylouna, ravsic tuang ngamv rui karak lana bam bammei, paap tuang pumtan rui karakna bam bammei kaguay ta, Poubauhmei, nang tuang freedom tiilou o, nang tuang ning swmei tei kaniw khou tiilou o, nang zei rui kaniw ta protect swlou o twna nang khou huayneymei tuang the. Nzianmei Ravguangc, nang tuang guangcdic tidai patlou o. Nang zanc zaeng khang nang talou o, suaihiamlou o. Jisu zanc khou nei e. Amen.